idiot. Ntungerageze gaswere nyoko. Ntungerageze. Idiot ni wowe n'umuryango wawe. Urumva koko you are educated idiot niba mumenyere ku manyoko nge nta gushaka kunzama hano ngo utangire kuntuka wakibura bwenge. Urumva ku manyoko. Nenga ubutegetsi. Ni ibintu bisanzwe. Okay, ngaho mbwira ibintu birunenga. Nenga uburyo abanyarwanda batisanzuye mu buryo bwo kuvuga. Hanyuma se turi kwandika. Turi kujajwa. Please. None se Kebra mute your mic. Ngunenga uburyo abanyarwanda batisanzura mu kuvuga mbese ibibari ku mutima. Umuntu wese uvuze bamushyiraho icyo kigarasha bamugirikaho ikigarasha. Uvuze wese niki kiri uretse gato. Niki kiri ku mutima wawe wifuza kuvuga? Okay, nimba mvuze nti example. Nimba mvuze nti tuvuge urugero nk'ivuriro ya. Ivuriro ntiyende rubanda rugufi rwose ntago rushobora kubona ubuvuzi byoroshye byoroshye n'urugero nguha nkavuga yenda nka complaining no kuvuga ngo abanyarwanda bahita banyataka bakatangira kanyita inyangarwanda bakanyita ikigarasha ibintu byose bakabinyuzuzaho. Uretse gato iyo uvuze ku buvuzi siko bimeze. Ese majorité y'abantu bakwatakana bari mu gihugu n'abari hanze y'igihugu? Nabari mu gihugu. Wowe uri he? Uri mu gihugu? Ntabwo ndi mu gihugu ariko nta gihe. Uretse gato wavuze ko batavuga. Hanyuma ndakubaza. By the way, if you want to talk to me, you better put your voice down. Bacumugani mu Kinyarwanda ngo ukunze umwana kurusha nyina bashaka kumurya. Nukubera iki ugirira impuhwe ba nyiri bikorwa babikorerwa bari mu gihugu bakakwanjama wowe uri hanze y'igihugu ba nyiri kubikorerwa batabikomplaininga? Ubakunda kurusha uko bikunda? Umunyagihugu. Uravuze? Nanjye ndi umunyagihugu mfite uburenganzira bwo komplaininga. Umva nkubwire. I speak from the experience I had. Ujuva iyo utuye ukajya kwivuriza mu Rwanda ku buryo ugira experience. Najyaga njyayo nuko hashize iminsi ntajyayo ariko ubundi najyaga njyayo. Hanyuma kukivuga ibya hahise kutavuga iby'iki gihe. None ntabwo abantu ba complain. Erega hari abandi bantu banyandikira bakanyandikira ibibazo byabo muri ushinzwe iki bakwandikira nkande? None nimba banyandikira ubwo bampisemo. Nyine nkande bakwandikira nkande wo. Nkanjye Fina Tunga nk'umuvugizi wabo. Excuse me. Ngo nk'umuki? Nk'umuvugizi wabo. None se ubu nzamuye hano ntabwo nagusabye mu nzamuye. No genda gake. Umuvugizi uretse gato. Tugende gatoya. Tugira abavugizi uretse gato. Ni gute wavuga ko abantu nenga uba umuvugizi? Ikibazo rero niba ngo niba ritunga mukora ibintu ariko mukaba educated idiot.